Nunnak tamnak a kan pe i a biakinn thiang chungah a kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Ṭuan hawi hna nih tuzing caan ah Pathian thawngṭha chim dingin caan sunglawi in ka pek ca zongah kai lawm. Zeidah chim ah a ṭhat lai tiah khua ka ruah ve tikah Laimi Khrihfa kan sinak ah fawi tezaang in kan hrilhfiah sual lengmang tawnmi a caancaan ah sal bantuk sinum bantukin rian fial chukcho dingah kan ruah tawnmi a caancaan ah ra ta law silole va damter law tiah rian kan fial kan kuttang bantukin kan tuah tawnmi Thiang Thlarau rianṭuannak kong hi ruat deuh tuah hna si tiah tuzing hi sawm kan duh hna. Thiang Thlarau rianṭuannak cu a kauh tukmi, a kau tukmi a si caah a zapi tein ka huap kho lai lo. Tuzing i Thiang Thlarau rianṭuannak kong Johan nih zeitindah a kan cawnpiak timi tu khi Johan Thawngṭha bia ṭialtu Johan nih Thiang Thlarau kong a kan cawnpiakmi tu hi tuzing ah chim ka duh. Cathiang kai thimmi dal 16 caang li B in caang 15 tiang a si. A tam deuh caah highlight ka rak tuah lai i caang, caang sarihnak in ka rak rel lai. Caang nganak kha chikkhat te ka rel ta lai. Sihmanhsehlaw atu cu a ka thlahtu sinah khan ka kal cang lai. Asinain aho zong nih khuazei ah dah na kal lai tiah nan ka hal lo. Caang sarihnak, sihmanhsehlaw biatak kan chimh hna, ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo. Ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruahning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Caang 33nak in ka rak rel ṭhan lai. Asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai dingmi kong thil kong tu kha an chimh hna lai. Caang 14nak keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan an chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Kan Cathiang relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sandy Mila nih ca pakhat te a ṭial i cu a ṭialmi cu All I Want is You ti khi a si. Cuka chungah cun zeidah a langhter tiah cun David Watson nih thawngṭha a rak chim lioah a rak chimmi bia te a ṭial chih. Voikhat cu Sunday school ah Nicene Creed timi bantuk, Apostolic Creed timi bantuk, zultu hna zumhnak, Nicene zumhnak timi kong kha an sayapa nih a rak cawnpiak hna ti. Kha ṭha tein practice an tuah i Pathian cu Pa a si tiah ka zumh timi kha ngakchia pakhat nih a chim. Pakhat a rai Pathian cu Fapa Jesuh Khrih a si ti kha ka zumh tiah a rak chim. Dai tein ahohmanh an cawl ti lo ti si. Cu lio ah cun ngakchia nu te nih a hnulei ah a rak dir i a chimmi cu Pathian cu Thiang Thlarau a si ti a zummi pa a absent tiah a rak au an ti. Caan tampi ah pa a simi Pathian a kan dawtnak le kan ca i a timhtuahmi tampi chim, rel, phuan, upat pek a si tawn. Caan tampi ah fapa a simi Pathian i Kan ca i a inmi a tuarmi thihnak le a teminnak tampi chim a si. Caan tampi ah cu Pathian thumkomh Pathian chungah pakhat a si vemi Thlarau Thianghlim hi a kong chim a dai ngai ti kha cu caṭialtu Sandy nih cun a langhter. Tuchun caan ah a hlei in hi bia a chim hi Johan 13 hrawng in 11 a hme 55 hrawng in ai thok i Jesuh Khrih nih hin bia a ruah hna. Jesuh Khrih cu kum thum bak vawlei cungah rian a ṭuan ti hi Baibal ca chungah a um lo nain Johan thawngṭha nih Jesuh Khrih cu Lanhtak Puai voi thum a kal tiah a langhter. A voikhatnak Lanhtak Puai a kal cu Johan a ngan pahnih chungah a si i a voihnihnak Lanhtak Puai a kal cu a ngan paruk chungah a si ṭhan i atu tan hi Jerusalem a phak hi a donghnak bik a thih lai tan i a phak i Lanhtak Puai zanriah a zultu hna he inncung dat ah an ei lio ah ka tem lai i ka tuar cang lai i misual mi nih an ka tlaih cang lai i an ka thah cang lai i thihnak ka ing cang lai si kaw tiah an zawn a ruah tukmi hna cu a tantak dingmi a zultu hna kha a si. Cucaah cun a zultu hna cu an ke a ṭawl hna i puan a tai ai menhmi puan in thiang tein a hnawhpiak dih hna i biazaza a cah hna i kha vulei nih hin ceunak cu an duh lo caah an in thah te hna lai, an in hrem te hna lai. Thazaang tampi a pek hna. Hika zawn ah hin zei bantuk dah thazaang a pek ṭhan hna tiah cun keimah nan sin i ka um ti lo i kan kaltak hna hi dawkaw nan caah a ṭha deuh. Zeiruangah tiah cun Thlarau, Thiang Thlarau ti hi Johan chungah Jesuh Khrih nih Thlarau kan pek hna lai ti hi voi thum a chim. Johan a ngan 14 a hme 16 sinah ka pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai i zungzal in an umpi hna lai a ti. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chungah a nung ti kha a langhter fawn. Thiang Thlarau, Pa Pathian nih pekmi Thiang Thlarau hi kan duhnak pawngkam lawngah ai helmi Pathian si loin zumtu hna nih Pathian khamhnak Bawi Jesuh Khrih nih ka caah thihnak a in i a tho ṭhan ti kan zumh in kan chungah Pathian nih a kan chiahpiakmi thlarau a si ti kha a langhter. A pahnihnak ah cun Johan dal 15 cang 26 sinah cang 26 ah a chim ṭhanmi cu ka pa sinin a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Biatak phuangtu thlarau cu keimah ka si a ti lo. Ka pa sinin a rami biatak phuangtu thlarau cu a ra lai a ti. Cun atu i kan relmi Johan 16 a hme pasarih sinak ah ka kal ahcun bawmtu silo sile Thiang Thlarau cu nan sinah ka ratter lai. Cucu nan caah a ṭha deuh tiah a ti. Jesuh Khrih nih nan caah a ṭha deuh a timi hi keimah nakin Thiang Thlarau a ṭhawn deuh caah a ti duhnak a si lo. Pum in a nungmi Khrih cu zultu dihlak sinah zumtu dihlak sinah a pum in a umpi kho hna lo. Sihmanhsehlaw Pa sinin amah nih a rak thlahmi, a rak kan thlahpiakmi thlarau tu cu thlarau a si caah zumtu nan nunnak ah nan chungril ah a ummi a si ti kha Jesuh Khrih nih hin fak ngai in a langhter. Hika hin a dang thlarau, bawmtu thlarau timi kongah Greek biafang pahnih chim tawnmi a um. A pakhatnak cu hetero tiah an ti i hetero i a sullam cu Mirang van i hlan ta ning law another of different kind Telephone cu telephone a si. An tuah khawhmi ai lo dih nain Samsung company nih chuahmi telephone le Apple nih chuahmi telephone ai, do, ai lo lo. Cucu another of different kind timi i a sawh duhmi cu si. A dang pakhat biafang pakhat cu elos tiah an ti i cu elos i a sullam cu another of the same kind. A dang cu a dang asinain company pakhat a chuakmi a si. 13 le 14 silo si le 15 14 le 15 iPhone a si cu ai dang nain a chuahnak company ai khat. Cucaah cun bawmtu thlarau a dang ka rak in pek hna lai a ti tikah hin vawlei tang khuachia sinin a rami thlarau kha chim duhmi a si lo ti kha langhter ka duhmi si. Cu thlarau cu hrambunhnak ai khatmi Pa le Fapa he sining ai khatmi thlarau kha hika hin another of the same kind timi elos timi biafang hi a hman ti kha langhter kan duhmi a si. Jesuh Khrih nih a zultu hna cu khoika dah na kal lai tiah nan ka hal lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw an thin a phanmi tu cu a hmuh hna i an ngaih a chiatmi tu cu a hmuh hna i na kan kaltak lai caah zei ruangah dah na kan kaltak hnik? A um ti lomi an bawipa an sin i a um ti lo dingmi kong an ruah tu ah khan an lungre a rak thei i khoika in dah a rami a si le khoika dah a kal ṭhan lai ti kong ruah an rak philh. Hika hin cu the same another of the same kind a simi Thiang Thlarau nih cun vulei mi sinah thil pathum a tuah lai a ti. Pakhatnak a tuah dingmi cu sualnak kongah an i palhmi a fianter lai a ti. Thiang Thlarau kong kan chim tikah hnemtu thlarau, helper, bawmtu tiah theih lengmang a si nain hika i a hmanmi biafang cu convict timi mirang in kan chim si ahcun convict timi biafang hi a hman. Cu convict cu Tayazung ah taza i cuainak ah hmanmi bia a si. A hlei in sualnak pakhat khat ruangah palik nih an ka tlaih, thong ah an ka thlak. Cozah shihni nih ka sualnak cu a phuan i keimah kai hlanmi shihni nih ka sual lonak kha defend a tuah. Cozah shihni dirhmun bantukin atu ah hin thlarau hi hnemtu fimchimtu kan sin i a ummi sinak nakin na sual na sual hi tiah sual a kan chimtu kan sualnak a kan fiantertu thlarau a rian pakhatnak ah Johan nih hika ngan 16 chungah hin a kan chimhmi a si. Sualnak hngalhtertu, sualnak a kan theihtertu thlarau ti kha a si. William Barclay nih cun a hrilhfiah ṭialmi ah dawh ngai in a ṭial i convict timi zong a hman i convince timi zong a hman. Cucu a sullam mi leh ahcun ai dang ngaingai mi khi a si. Sihmanhsehlaw hika hin sualnak a kan theihter ṭhan tiah vulei mi kha sualnak a theihter ṭhan hna tiah ti tikah amah lila nih Jesuh Khrih lila nih a fiantermi cu Keimah an ka zumh lo caah hin sualnak kongah an palh a ti. Cu an palhmi cu amah hnu i a ra dingmi thlarau nih cun nan palh tiah an sualnak kha a theihter hna lai ti khi si. Cun a pahnihnak i an palhmi cu kei cu ka pa sin ah ka. ka kal lai i nan ka hmuh ti lai lo caah hin zeidah a ding timi kongah vawlei hi ai palh a ti. Caan zeimawzat vawlei cungah a umpi hna i amah ai hramthawknak cu Jesuh Khrih ai hramthawknak cu vancung in Pathian sinin a si. Sihmanhsehlaw a dingmi Pathian a sinak kha minung nih an rak cohlang kho hrimhrim lo. Cucaah cun a ding timi nan hmuhmi hi ai pal tiah a ti hna. A pathumnak i thlarau nih ai palhmi chimfian ding i a timi cu vulei uktu hi a bia ceih a si cang caah hin biaceihnak kong zongah ai pal a ti. Sualnak kongah ai palh, a dingmi kongah ai palh. Sualnak kan timi cu Pathian sinin a ra khomi a si lo. A tlamtling lomi minung nangmah le keimah sinin a rami a si. Nangmah le keimah nih kan tuahmi a si. Dinnak kan timi zong hi minung nih kan tuah khawhmi a si lo caah nangmah le keimah ta si fawn lo. Pathian a sinak a si. Cun biaceihnak kan ti tik zongah hi vawlei cungah biaceihnak tampi a um ko. Sihmanhsehlaw zungzal i a nung dingmi kan thlarau caah bia a ceih te tu ding Pathian a si. Thiang Thlarau i Johan nih a kan fiantermi Thiang Thlarau cu rian phun hnih a nei. Na sual hi, na palh hi tiah kan sualnak a kan hmuhtertu zong a si i na sualnak hin i mer tiah convince Barclay kan i hlan a si ahcun kan thinlung a kan nemter ṭhantu sualnak chungin lam dang ah lam a kan chim ṭhantu zong a si. India ah missionary pa pakhat a kal i Jesuh Khrih a temnak le a innak kong movie a piahpiak hna i kaa khat hmanh Pathian nih an dawt ti a chim lo. India minung tampi movie cu an zoh i cu ahcun India tarpa lukpawng ai ponhmi pa a hong dir i Zei ruangah dah Pathian hi tluk i a dingmi a ṭhami pa hi a luanciami kum thong hnih ah vailam cung an rak thah. Keimah pa pei a thi dingmi le keimah pa pei hi thihnak a ingtu ding ka si ko cu. Zei ruangah dah amah nih a in tiah a ṭah pah thluahmah in a rak chim ti si. Thawngṭha chim thiamtu Paul Bottilia nih a chimmi cu a hawipa nih hin Pathian dawtnak kong thei seh tiah tampi a rak ka cawnpiak a ti. Sinain convince a ka tuah kho taktak lo ee a ti. Voikhat cu ka umnak apartment ah ka um i rawl ka ei lai ka ti rawl ka ei lio ah TV kha ka von on i um a har tiah ka duhmi line kha pakhat hnu pakhat ka von thlen i ruah lo pin Billy Graham thawng chimmi ka ngai a ti. Keimah pa caah pei Jesuh Khrih a thih cu ti kha a thawngṭha cun ka hmuh a ti. Cu tikah cun ka nunnak hlun vialte ka kaltak i Bawipa caah ka nung cang lai ka ti i amah rian ṭuan dingin kai thawh a ti. Hi India missionary pa kaa khat zong bia a chim lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih movie a zoh i Jesuh Khrih movie nih a chimmi le a ngaitu pa karlak ah convince a tuahtu, a ngaitu pa lung a fiantertu, a ngaitu pa thinlung a thlentertu hi kha movie zong kha a si lo, Thiang Thlarau cu a si. Peter nih Pentecost ni ah thawngṭha a chim i minung thongthum an lung ai thleng. Caan tampi ah Peter cu lungthlentertu ah kan chim caan le kan ruah caan tampi a um. Bawipa nih a kan hman i thawngṭha chim thiamthiam zong Laimi lakah minung tampi kan chuak i kan i lawm tuk hringhran. Caan tampi ah kan kaa in kan chim sual tawnmi cu amah pa khi lung ka thlenter. Keimah ka tuahmi crusade thawngin minung cu zat nih Pathian an theih. Nangmah kha lungthlenter khotu na si lo. Keimah lungthlenter khotu ka si lo. Thawngṭha chimtu ka si caah kei ka ti khawhmi cu Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih kan ca i a ṭuanmi kha ka chim khawh tawk a si. Sihmanhsehlaw ka chimmi bia le a ngaitu karlak ah rian a ṭuantu a ngaitu pa thinlung kha convince a va tuahtu cu Thiang Thlarau cu a si. Nangmah le keimah serchommi minung menmen hi mi thinlung a thlenter khotu kan si lo ti hi kan i fian ngaingai a herh rua tiah ka ruah. Cucu zong cu Johan nih a chimmi thlarau a rianṭuannak nih hin a kan cawnpiak tiah ka hmuh. Ṭahnak hla a ngan pakhat a hme 18 ah Bawipa cu a ding ti a ding ko. A dingmi Pathian pakhat lawnglawng hi vawlei cungah a um. Ahohmanh a dingmi an um lo ti. Zumtu kan si tikah thlarau kan chung i a um tikah hin thlarau pek kan si thlarau in thlarau thianghlim rianṭuannak nawl kan pek tikah a pakhatnak i a kan fianter pengmi cu misual na si hi ti theihter kha si. Thlarau thianghlim nih hin mi volhpamhnak hi zeitik hmanh ah kan thinlung ah a chim lai tiah ka ruat lo. Thlarau Thianghlim nih hin a thiang lomi bia a ka in a chuak lai tiah ka ruat lo. Pathian sinin a rami Thlarau Thianghlim a si caah cu Thlarau Thianghlim na chung i a um, ka chung i a um ahcun step pakhat a kan hruai ning cu misual na si, mi santlai lo na si hi. Nangmah tein a ding khomi na si lo hi. Bawipa dinnak in thuamh a haumi na si ti hi a kan cawnpiak awk a si ding si. Thlarau Thianghlim kan neih taktak a si ahcun kan neih deuhdeuh tikah toidor nun ah kan nun hi a kal deuhdeuh awk a si. Kan thlarau kan chung i a ummi thlarau nih mi cung i cuannak caah le mah le mah i thangṭhatnak caah cu thlarau a si ahcun cucu khoika in dah a rami thlarau a si ti hi dothlat ṭhan a hau ding a si. Thiang Thlarau rianṭuannak kan herh kan ti lengmang. Cu thlarau cu hodah a si? Cu thlarau nih cun zeitindah rian a ṭuan tawn? Tlabul balin khua a sa lomi thlarau a si. Remlonak a chuahtertu thlarau cu Pathian sinin a rami thlarau a si kho hrimhrim lo. Na thlarau nih mi pakhat an huatter a si ahcun cu na hmuhmi thlarau cu Pathian sin a rami a si lo ti hi fiang tein Johan nih a kan cawnpiakmi a si. Convict a kan tuah i cu hnu ahcun convince a kan tuahtu thlarau a si. Cun sualnak minung kan sualnak din a dingmi kong Pathian a dingmi kong biaceihnak Pathian nih nikhat khat ah bia a kan ceihter dingmi a kan cawnpiaktu thlarau a si lai tiah Jesuh Khrih nih Johan hmangin a rak chimmi a si. Culawng siloin zumtu kan caah thlarau nih zeidah a ṭuan ṭhan tiah cun biatak ah an luhpi hna lai a ti. Biatak a timi ah hin zei cu dah biatak a si biahal ding a um. Sihmanhsehlaw a Greek Bible an zoh tikah the article the truth all the truth dah a hman tikah cun Pathian i a chimmi a hmaanmi lawngte kha an cawnpiak hna lai ti khi a si. Nangmah nih a hmaan tiah na ruahmi chimtu thlarau si lo. Nangmah nih na duh ningin na kuih i Bible na duh ningin na kalpimi chimphuangtu thlarau a si lo. A hmaanmi vawlei cungah pakhat lawng a um cucu Pathian a si. Cu a hmaanmi Pathian sinin a rami truth cu a kan chimtu ding, a phuangtu ding thlarau a si, dawtmi hna. Cun a pahnihnak i zumtu caah zeidah a kan tuahpiak lai tiah cun keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo a ti. Kan mit kem deuhmi paoh kha na thlarau lo ti. Kan uar deuhmi paoh kha na thlarau tiah bunh. Amah nawl in Thiang Thlarau nih amah duhmi, amah duh ningin a chim lai lo ee a ti. Pa le Fapa Pathian sinin a theihmi thawngṭha a chimtu thlarau si lai. Cucu a biapi taktak hi. Na theihmi aw, na theihmi thlarau bia hi khoika in dah a rami si? Pathian a hmaanmi pakhat lawng a ummi Pathian sinin a ra lai i cu ahcun an luhpi hna lai a ti lawng si loin amah nawl in zeihmanh bia chim lai lo. Pathian le Fapa nawlngeihnak chungah rian a ṭuan vemi a si lai ti kha si. A theihmi le a ra lai dingmi kong tu kha an chim hna lai. Cu a theihmi le a ra lai dingmi kong a ti tikah Jesuh Khrih nih a fianter chihmi cu keimah i ka rak in chimhmi hna chungah khan kha chungta kha a lak lai a ti. Thlarau Pathian nih hihi a chim ti i cu Thlarau Pathian nih a chimmi bia cu Jesuh cawnpiaknak he ai kalh a si ahcun Thlarau bia a si kho lo ti kha si ko phundang in. Cu Thlarau Thiang Thlarau Pathian nih a chimmi cu Jesuh Khrih cawnpiaknak a zulmi, a kalṭimi, facing the same direction hoihmi aa lomi cawnpiaknak a si ti hi a kan fiantermi a si. Cucaah cun hika hin a ti ṭhanmi cu keimah cu a ka thangṭhat lai a ti. Thlarau nih minung a thangṭhat lo. Thlarau nih mi pakhat a hlorh lo. Thlarau nih a thangṭhatmi cu kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih rianṭuannak kha a thangṭhat. 2024 March thla ni 15 hi Laimi hna sinah Carson siangbawi te an rian ṭuannak thawngṭha an rak luhpi kum za le kum 25 kan tlin kum a si. Carson siangbawipa le a nupi Laura Hardin Carson cu Tayet khua ah Ashuchin pawl umnak Kawlrawn Laimi lakah rian an rak ṭuan ko. Sinain an mission a thlahtu hna zong nih rak i ṭhial u tinak a um lo nain Laitlang ah an rak kai i Laimi sinah thawngṭha an rak chim. Cucu teh Thiang Thlarau rianṭuannak cu a si ve hnga lo maw? A fialtu hna hi Thiang Thlarau a si tiah kan ti kho hna hnga lo maw? Karen saya te saya Shuizan ti bantuk an rak i ratpi. 1905 May thla ni 11 kum ruk a rauh hnuah khuasak khua i a ummi Pau Suan le a nupi Kham Ciang, Thuam Hang le a nupi Dim Khua Cing hna cu Pathian dawtnak an rak thei tipilnak an rak pek hna. Duhsa tein Pathian khamhnak thawngṭha a rak karh. Falam peng ah hin Lumbang khuami Thang Sin cu 1905 kum ruk September thla ning ah tipilnak a rak ing. Ramdang Pathian na bia tiah an ti caah an khua in an ṭhawl lo nain lochia khuachia a um lo zarh tiah an ruahmi tuk awk a ṭha lo tiah an ruahmi lo an rak tukter. Mi vialte nih an khuami lumbang mi vialte nih cun an rak pumh dih i an rak zoh dih i hi lo a tuk ahcun Thang Sin hi zeitik dah thih lai tiah an rak bawh. Sihmanhsehlaw ralṭha tein lo cu a rak ṭuan i Carson bawinu sinah Johnson nih Laitlang i missionary a rak ṭuanmi kong a ṭialmi cauk ah Carson bawinu sinah Thang Sin nih a rak chim tiah a timi cu kei ka kawm cu midang kawm nakin a let in a sau deuh a ti. Kei ka mai cu midang mai i let hnih in a ngan deuh a ti. Cucaah cun a thli tein zum lotu hna nih an i ceihmi cu kan biakmi kan Pathian nakin thangsin biakmi Pathian hi a ngan deuh hlah maw tiah an rak i ceih e ti. Congkham Bual khuami Ngawn miphun thotho a si. Thongkhat zakua le kum sarih ah tipilnak a rak ing. An khua bawipa nih a rak timi cu Congkham Pathian na biaknak Khrihfa na sinak hin i let law phaisa 30 kan phalh lai tiah a rak ti. Ka theih ko i a hmaan ti ka theih ko mi cu a ka tlanhtu a si ti ka theihmi cu ka lettak kho lo ee tiah Congkham nih a rak duh lo. Cucaah cun a lem lengmang a duh lo tikah zeidah a rak tuah? An khua lakah misual bik timi bual khua lakah a sual bik timi misual pathum a rak auh hna. Congkham cu a thil vialte an hlim i an phoih dih i voi hlei nga cio in fung in nan tuk lai a ti. A kut le kut cu a khuk ah an tlaihter i cuticun mi pakhat nih voi hlei nga a rak tuk. Pahnihnak pa nih a tuk tikah hin a celh ve ti lo. Um ta rih u a ti. Bawipa, na rak tuarmi nakin cun ka tuarmi hi a hme tuk ko. Tuar khawhnak ka neih nakhnga ka zaangfah tiah Pathian sinah thla cam. Thla cam i Stephen bantukin Bawipa hi hna pawl hi zei an tuah an theih lo ngaithiam hna tiah thla cam piak rih hna. Cu tikah cun an kha rak ka tu cang u a ngah cang a ti. A pahnihnak pa nih a tuk. An khua bawipa zong a um awk a thei ti lo i zeitluk in dah a ṭhawn le zeitluk in dah a ral a ṭhat kha a lung a dongh tuk tikah a thli tein an i an i zuk phiak dih i cuticun an rak kal. Thangsin nih Congkham cu a va lak i zarhkhat chung amah sinah a rak congh. A rak congh i Congkham hi tipil pek awk a tlak maw tiah a kong an rak ceih tikah thongkhat zakua le kum sarih ah Kharsan bawipa le bawinu le tiin a kong an rak ceih tikah Thangsin nih a chimmi cu Pathian ruangah a inn le a lo chuh dih a tongmi pa, a nupi zong sal ah tlaih a tongmi pa, amah zong sal tiangah an tlaihmi pa, Khrih a zultu a si tiah tipil kan pek lo ahcun ahodah tipil kan pek ti lai tiah Thangsin nih hin a rak ti. Thlarau Thianghlim kan thinlung a um tikah kan sualnak a kan hmuhter, kan sualnak a kan theihter i zeidah a dingmi a si timi lei ah a kan hruai i ralṭhatnak a kan pek. Kan zapi te caah a ṭha tiah cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.